Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke mamata heʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u hoko atu heni e talanoa ko ē, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai ki he kau faifekau mo e kau fakatotolo Tohi Tapu ke mahino kia nautolu ʻa e moʻoni ʻo e Tohi Tapu ʻoku tau talanoa ki ai. Tau talanoa atu he ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai e Tohi Tapu, hangē ko e kovi fakasōtoma, hangē ko hono fakahinohino e kau fefine ʻoku ʻikai ke taau ke nau kau he faiakonaki, pe ke nau puleʻi e tangata he siasi, ke nau maʻu e ngaahi lakanga faifekau, hangē ko e fakahinohino ʻi 1 Kolinitō vahe 11 ki he ʻai tata mo e ʻai veili, pulou e ʻulu e kau fefine. Fakahinohino ʻi 1 Tīmote vahe 2 veesi 8 ko e kau tangata ʻoku totonu ke nau tuʻo taki ʻi he lotu hūfia. Mo e fakahinohino ki he kovi ʻo e fakasōtoma, fakahinohino kau ki he vahe hongofulu, lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau lea ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku faingataʻa ai ke tali ʻe he kau faifekau mo e siasi, mo e kau taki, mo kimoutolu ko eni ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻoatu e ʻuhinga ʻe valu. ʻUluaki, ʻoku fakakuihi kitautolu ko ʻetau taʻetui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakakuihi kitautolu ʻe heʻetau taʻetui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa e ʻaposetolo ko Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 3, veesi 14 ki he 16. Pehē leva ʻene talanoa, fakakuihi honau loto, he ʻoku aʻu ki he ʻaho ni ʻoku kei tuʻu maʻu ʻo taʻeueʻi ʻa e pulou ko ia he lau e Fuakava Motuʻa. ʻA e pulou ko ia kuo mole ʻia Kalaisi, ka ʻoku aʻu ki he ʻaho ni ʻoku kei ʻi honau loto ʻa e pulou ʻi he lau ʻo Mōsese. Ka ko eni, ʻo ka tafoki ia ki he ʻEiki, ʻe toʻo ʻa e pulou. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻa Paula, kapau te ke tafoki ki he ʻEiki, ʻe mahino kiate koe ko e ʻuhinga ʻo e folofola kia Sīsū. Faingataʻa he ʻaho ni, talamai ʻe he Māmonga ʻoku nau tui nautolu ki he folofola, talamai ʻe he Sihova Witness ʻoku nau tui ki he folofola, talamai ʻe he ngaahi siasi kotoa pē ʻoku nau tui ki he Tohi Tapu. Ko e hā e meʻa ʻoku kehekehe ai ʻa e fakaʻuhinga mo e anga e maʻu? Ko hono ʻuhinga ē, koeʻuhi ko e faingataʻa, ko e ngaahi fuʻu pulou faka-Mōsese. Faingataʻa ke tau haʻu ʻo lau e Tohi Tapu ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi, ko hono tefitoʻi ʻuhinga ʻa Sīsū Kalaisi. Taha pē ʻuhinga e Tohi Tapu. Ko e tohi naʻe faʻu ke fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Luke vahe 24, veesi 27, veesi 45 ki he 47, Sione vahe 5, veesi 39. Ko e tohi naʻe fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ke tau haʻu kia Sīsū Kalaisi ʻo maʻu moʻui. Ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ke toʻo e fuʻu pulou faka-Mōsese ko ʻetau taʻetui, ko e ʻuhinga ʻo e tohi ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ka fai mo mahino kiate kitautolu e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai pea tau tui. Ko hono ua, ʻoku puleʻi ʻetau fakaʻuhinga ʻe he ngaahi tukufakaholo ʻa e ngaahi siasi mo e ngaahi tukufakaholo fakaetangata. ʻA ia ko hono ʻuhinga ē ʻoku faingataʻa ai, haʻu pē Māmonga ia ʻo lau e Tohi Tapu, maʻu pē nautolu ʻa e tolu e ʻOtua. ʻO tonga ko ē ko e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu ia, ko e ʻOtua ko e tahaʻi ʻOtua, ka ʻoku nau toko tolu. Ko e toluʻi ʻOtua, tahaʻi ʻOtua, ka ko e toko tolu. Fakahinohino ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia, ʻoku puleʻi e fakaʻuhinga ia he ngaahi tukufakaholo fakaetangata. ʻUhinga ʻoku faingataʻa ai e kau fefine ʻo e siasi ke tuku ʻenau malanga, tuku ʻenau faifekau, mo e kau kula, mo e ngaahi meʻa ko ē ka nau ʻai ʻa e tatā mo e veili, ko e meʻa ē naʻe tuʻutuʻuni ko ē he Tohi Tapu ke fai ʻaki ʻetau lotu, talu mei he kuonga ʻo e kau ʻaposetolo mo e ʻuluaki siasi. Faingataʻa e ngaahi meʻa ko ia koeʻuhi he puleʻi ʻetau fakaʻuhinga ʻatautolu he ngaahi tukufakaholo, ngaahi fakakaukau fakaetangata pē, pe ko e fakakaukau fakaesiasi pē, fakakaukau faka-Uēsiliana, pe ko e fakakaukau faka-Māmonga, pe ko e hā. He ko e ʻuhinga ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū ʻi Mātiu vahe 15 veesi 9, ʻoku taʻeʻaonga ʻenau hū kiate au ʻo akonaki ʻaki e ngaahi fekau ʻa e tangata pē. ʻIkai ke nau akonaki ʻaki e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Ko hono tolu, ʻoku tau leʻei tautolu hotau telinga ki he meʻa pē ʻoku tau fie fanongo ki ai. Ngaahi akonaki hala pē ʻoku tau fie fanongo ki ai. Faingataʻa ke tau tali tautolu e ngaahi fakahinohino ʻa e Tohi Tapu. He tau saiʻia ange tautolu e fanongo ki he meʻa pē ʻoku tau saiʻia ai. Sai pē tautolu ke tau pehē, sai pē malanga e kakai fefine. Tau tau mimio pē ke tonu pē e ngaahi meʻa ko ia. Sai pē kau hoa kula tokua ia, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke ʻai haʻatau tatā. He ko e ʻuhinga ko e tukufakaholo ia ʻa e siasi. ʻOku tau leʻei hotau telinga. ʻA ia ko e meʻa naʻe lau ki ai ʻa Paula ko ē 2 Tīmote vahe 4 veesi 3 mo e 4. Koeʻuhi ʻe hoko e kuonga ʻe ʻikai te nau kei faʻa kātaki ʻa e akonaki totonu, ka ʻi heʻete kinautolu ʻa e telinga veli, te nau fakatokolahi maʻanautolu e kau akonaki ʻo tatau mo ʻenau holi. Pea te nau fakatafoki honau telinga mei he moʻoni ʻo tulitaupaua ki he loi. Ko hono fā, ʻoku ʻi ai pē mo e ilifia ki he kau maʻu mafai, mo e kau taki ʻo e siasi, ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, naʻe hoko ia kia Pita ʻi ʻAniteoke. Koeʻuhi teʻeki ai ke haʻu ha niʻihi meia Sēmisi, Sēmisi ko e palesiteni ia ʻo e ʻuluaki siasi, ko ia naʻe pule ʻi Selusalema. Teʻeki ke haʻu e niʻihi meia Sēmisi naʻe kai fakataha ia mo e kau Senitaile. ʻA ia ko e meʻa ko ē, ko e kai ko ē ʻa Pita mo e Senitaile, koeʻuhi naʻe mahino ki ai hono fakatonuhiaʻi ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tatau pē ʻa e Siu mo e Senitaile. Ka ko e meʻa naʻe hoko, ka heʻenau hoko mai, ko e haʻu mai ko ē e niʻihi ko ē meia Sēmisi, naʻe mahuʻi mai ʻa Pita ʻo fakamavahe ia. Ko e manavahē kiate kinautolu ʻo e kamu. ʻEne manavahē ia, ʻi heʻene fakahā ʻi heʻene moʻui. Kuo fakamolemole tatau pē ia mo e kau Senitaile. Loto ia ke sio pē palesiteni mo e kau faifekau ko ē ʻoku nau ō mai tokua, ʻoku kei tatau pē meʻa ko ē ʻoku tui ki ai mo e meʻa ko ē naʻa nau tui ki ai kimuʻa. Sio, faingataʻa leva kiate kitautolu ke tau hiki, ke liliu ʻetau moʻui he folofola ko ē ʻa e ʻOtua he kosipeli. Koeʻuhi he ʻoku tau manavahē kitautolu ki he kau taki ʻo e siasi, ki he palesiteni mo ʻetau kōmiti faleʻi, pe ko e hā e ngaahi meʻa, ngaahi mafai ʻoku tau manavahē ki ai. Ko hono nima, tau kei fai pē ke mālieʻia e tangata. Manatuʻi e talanoa ko ē ʻa Paula ko ē ʻia Kalētia, vahe 1 veesi 9 mo e 10, kapau ʻe toe haʻu ha ʻāngelo. Ko ʻene talanoa eni. Kapau ʻe malangaʻaki ʻe ha taha ha ongoongolelei kehe kiate kimoutolu, kae ʻikai ko ia kuo mou maʻu, ke malaʻia pē ia. Ko e ongoongolelei ʻoku mou maʻu, ʻoku fakahinohino kimoutolu ki ai ʻi he Tohi Tapu. Ko e ongoongolelei ia. ʻA e meʻa kotoa pē ʻoku fakahinohino ʻi he Tohi Tapu, ʻa e meʻa ko ē ʻoku kau ki he meʻa ko ē ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e fakasōtoma, kau fefine ʻoku totonu ke nau ʻai hanau tata, 1 Kolinitō 11. Ko e ʻikai ke totonu ke faifekau e kau fefine, pe nau fai akonaki, pe pule ki he tangata, 1 Tīmote vahe 2. Kau tangata ʻoku totonu ke nau taki he lotu hūfia, 1 Tīmote vahe 2, veesi 8. ʻA ia, ko e ʻuhinga pē ʻoku faingataʻa ai ko ē ke tau tui ki he ngaahi meʻa ko ia, ko e tau kei fai pē ke mālieʻia e tangata. Sio pē Paula, kapau ʻoku kei fai ni ke mālie ki he tangata, ʻoku ʻikai ko e tamaioʻeiki au ia ʻa Kalaisi. Faingataʻa ki he kakai ia ke nau fai ke mālie, ke fai ki he ʻOtua, ki he folofola ʻa e ʻOtua, he mālohi ange kiate kitautolu, ke manakoa kitautolu ʻe he tangata mo e siasi mo e kau faifekau. Faingataʻa kiate kitautolu ke tau tuʻu he moʻoni ʻa e ʻOtua, he fehiʻanekina ai kitautolu. Ko hono ono, ʻoku ʻi ai mo e taʻau faka-ʻAtenisi, ʻoku afe ki ai e kau faifekau ʻo e siasi, ko e ʻai ko e meʻa foʻofoʻou. Ngāue vahe 17 veesi 21, tau Paula ki ʻAtenisi ʻo ʻilo ai e meʻa ko ia. He ko e kakai ʻAtenisi kotoa pē mo ʻenau nofo ʻi ai, ʻoku nau mātuʻaki nofo ke lau mo fakafanongo ki he meʻa foʻofoʻou. Sio, ʻoku afe e kakai, meʻa ʻoku ui ko e progressive. ʻIkai ke nau tali, nau toe conservative. Kakai ko eni ko mautolu, nofo pē he moʻoni ʻo e Tohi Tapu, talamai ko ia, ʻoku tau progress tautolu mei he moʻoni ʻo e Tohi Tapu ke loi. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku hoko, taʻau faka-ʻAtenisi, ne hiki ʻetau moʻui mei he moʻoni ke loi. Ko hono fitu, ko e mātuʻaki mimio ʻaupito pē ʻo e folofola. Meʻa fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻoku talanoa ki ai ʻa Pita, 2 Pita vahe 3 veesi 15. Ngaahi meʻa ʻoku lea ki ai ʻa Pita, naʻe tohi kiate kimoutolu foki ʻe hotau kāinga ʻofeina ko Paula, fakatatau ki he poto kuo foaki kiate ia. Pea ʻoku pehē ʻene ngaahi lea ʻi he ngaahi meʻa ni ʻi heʻene tohi kotoa pē, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ni ʻoku ʻilongataʻa. ʻA ia ʻoku fai ʻe he kau taʻepoto mo lotolotoua ke fakaʻuhinga kehe, ʻo hangē ko e ngaahi tohi kehe, hanau malaʻia. Sio, ko e malaʻia ia. Hono fakaʻuhinga kehe ʻi he talanoa ko ē ʻa Paula ʻi 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15. Talamai tokua ia, ko e ʻuhinga pē ʻa Paula ē ko e ʻikai totonu ke malanga ai pe faifekau e kau fefine pe pule ki he tangata. He koeʻuhi ko e meʻa pē naʻe hoko ʻi ʻEfesō tokua. ʻOku tau lea ki ai heʻetau ngaahi polokalama ko eni, anga fēfē ʻenau ʻilo ko e meʻa naʻe hoko ʻi ʻEfesō. ʻOku ʻikai ke ʻasi mai he Tohi Tapu, ko e foʻi fakakaukau fakaetangata pē ia. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito, mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu. Talamai ʻe Paula ʻi 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ko e ʻuhinga meʻa ʻoku ʻikai ke malanga e kau fefine ʻo fai akonaki pe pule ki he tangata, koeʻuhi naʻe fakatupu ʻa ʻĀtama kimuʻa ʻia ʻIvi. Pea naʻe ʻikai ke ʻūkākāʻia ʻa ʻĀtama, ka ko e ʻūkākāʻia ʻa ʻIvi. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻi he fefine ʻa e afe ngofua ke tui ki he loi. ʻOku tui ngofua e kakai fefine ki he lohiakiʻi kinautolu ʻe he kau tangata. Mo ha taha pē. Meʻa pē ʻoku hoko ʻoku tau sio maumau e ngaahi nofo mali mo e ngaahi meʻa pē. Mimio e folofola. Pea fakaʻosi leva, ko e mātuʻaki hala ʻaupito pē fakaʻuhinga ia. Meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he ngaahi kaungāmeʻa ko Siope. Naʻe houhau e ʻOtua pea ne folofola leva ʻa Sihova kia ʻElifasi mei Timani, ʻa Siope vahe 42 eni. Kuo tupu hoku houhau kiate koe mo ho kāinga ʻe toko ua, he ʻoku ʻikai te mou lea ʻaki kiate au ʻa e meʻa ʻoku totonu, ʻo hangē ko ʻeku tamaioʻeiki ko Siope. He ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe hoko e faingataʻa kia Siope ʻo manatuʻi ʻo tala, ko e ʻuhinga naʻe angahala ʻia Siope. Ka talaange ʻe Siope, ʻikai, ko e faingataʻa ko eni ʻoku ʻomai pē mei he ʻOtua. Taimi lahi ʻoku hoko e ngaahi faingataʻa ʻi māmani pea tuʻu e kau faifekau ʻo tala, ko e hoko mai eni mei he ʻOtua, ʻa e tsunami mo e moʻungapā, ʻa e moʻungaafi, tala e kau faifekau ko e meʻa mei he ʻOtua. Sio, ko e loi ia. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe he ngaahi kaungāmeʻa ʻo Siope. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Siope naʻa ne talaange, te tau tali pē ko e lelei, ka ke tau tali e kovi mei he ʻOtua. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻomai e meʻa kotoa pē, ʻa e lelei mo e kovi. Ke mālōʻia pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ke mālōʻia pē ho huafa Sihova ʻi he meʻa kotoa pē. ʻĒmeni.